Assalamu alaikum, El Diakhal TV fayindano. O ra xa kuyina xanta gel bane saxu dingira, sisu go fayani gel lenki kota ke. Donc, o do kebe ga taxun kundu, o tina lenki kota ke, anti sere danga kumpa. Donc, a ya no o masala le manga lenki, gel noqu be geni, El Diakhal TV. Donc, kudo kato ga fo deberni, o na micro mbase, a na mari mun kuɲi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mare museninko, nda bane su kuɲi i toxondi i jammunŋa. Kene xa axi ɲayi Adama Kisma Kulubali, nan care Muritani, jamane ɲani. Debe ke toxondi Kay Haydi Dimbe Joro Samme Nayowa. Ɲimme baka Kay Haydi xa ntaxu ten Nouakchott wa. Lenki kota ŋa, o na wawundi Derangu Samba. Alla sago, axa sago. Kun ɲani El Diakhal TV fayindano, o su handi ke présentation mugu. Donc, o na dangi kata artiste ke, o ga mulu o na ntirindi kebe, o ga na ta an na dukonŋo danga, ko xane Adama, an dukonŋo danga kan moxo. Alhamdulillahi, an ke keso lingi nanga buru, Soninko nti fo xaye manga na ko ke kendi mana kawa. An ga na ti Adama, an na ti Adama Kisma. An ga na ti Adama, an na ti Adama Hadumata, Sanjan Binta Henda Yara Gille, Nambogo Kahayde. Yo kundu ɲani, sare keni Kahayde ya. Merci beaucoup. O ga mulu o na ntirindi kebe xa. Lenki Adama a ɲa sugana geli Soninkara noxo. Adama xar sugen jopa kan moxo. Alhamdulillahi, Alla sago an cagon xoxone, nke gelli nan care ncugunu. Xa na fombe bagandi gata danga album. Nda bagandi jopa 2013 kiya. Na lawara lenki, alhamdulillahi, 2013, 2024, 11 ans. Nda Alla tiganda ma makama moxo siri. Alhamdulillahi. Donc, o su anu ku jaabindi mugu geli serbe geni Adama. Artiste fo noxo nanti i ri album mugandi geli 2013. Wallahi. Ha, anu sugen xa joppa kancine yime. Nda sugen joppa geli tugun nga ɲangi ne karan sugunuwa. Geli ngena mbankitan sugunuwa ta, ta, ta. Nga daga xati gunne nga na sugu, l'école kille nga sugunuwa. Xa ɲimme nan tigi tigi na sugen ŋutu, dura danga dura métier. Ke nga c'est en 2013. Ngal bombo Kenya. Alla sago an sago. Donc, o ro wori nanti tuwalle maxu ŋanda gelle sugana be geni baxa toxa. Donc, o lay tunu, ken tuwalle maxu xare kamo. Baxa toxa, kenin ke me xoxone ɲa, tuwalle nga ko keɲino nga nan xasa. Xa golle ke ken nan joppe, nan golli dome, a ɲa festival ke ga ɲa Mauritania. O xo sa morceau magani dome, festival soninke, xaru su nan golli dome. Festival soninko, xaru su no kitun kini mey. Donc, a joppe festival kiya, o na diwo ke bagani dome. Ken di wo xa ide li kamo, manken do baxa gami wala, ken ide ri kamo. Ide ke gari moxo me ɲa ndaga sakata. Ntin xoxone a ti nam, ntin ga mulla, o na morceau bagandi. Kebe ga ximarono, festival ke a na ximaro xa. Kitun pilla na me tigitini, i na sege kamunŋa. Alla sago an sago. Donc, o ro wori, Soninkara artiste ni ŋa, o ga na fo gabe interview pay, o yi wala nanti i ri difficulté ni wori, i ga golle ke joppana, wala i ga golle ke no. O lay tunu, Adama xa, a ri manni difficulté wori, golle ke no. Nxoxone, nga ti na ken ko yere, émission ke ɲemene, anta ɲemene. Parce que an ga to Soninkara, ma hi bane famu. Lemine ga na bange xabila ŋa ti an ga ɲaana sugana, wala an ɲa sugana yimme. Bo an ke ni maxa lembure ɲa, an ni maxa jasanto ɲa. Magari nin ke, ma bugu suganu. Comme ga di ma na ko moxo be, ŋa émission noxondi. Min ma ɲi sugunu, min paba ɲi sugunu. Ɲimme an girinda jonga dura métier. Donc, an ga ro ke ŋa difficulté n kita. Yeta an ma ɲo ku maxa, an golle fe, o ku domaine fe, o ku rôle fe, an petay, man nanga ɲaanay. Donc, ko xa do Alla ni gunda lemma. Donc, ndeke ndi sisi kita moxo siri, ma Alla ga ɲaana n carano ku, ndi da me goto, ndi da me goto. Mi ga fahamunu vraiment Alla ndi ke kini ke ya, o na wara kundu. Yo, ke yani Alla sago an sago. Donc, so lo gere famu, o ga dimma be waca, Adama problème di nanti sarano ŋa, i ri dunŋe na ga sugunu, wala famille ŋa, i ri dunŋe na ga sugunu, ken tono. Actuellement quand même, i munda fahami kita nanti vraiment keni, ke xalle ŋa Alla nda kini. Soninko ndi ga me, an da mexe katu a ti ka. An da katu a ti kala. An da toxo ka. Parce que n xa ga ɲa artiste ŋa, i da fahamu, i doxo ŋa, i din katu ti ɲa fofo, n bara wala. Métier ɲa ni, i nda toxo do me. Ken Alla sago an sago. Donc, ken xa yi no. Donc, o ga na mugu nanti artiste ŋa a difficulté ni kita, ma o geri ko daga, o geti a récompense ni xa kita. Wallahi. Donc, o na sibe ku récompense ni. Ku xa an kata manne, fadan pancin do ni gelle, an ga récompense ni be ni kita, gella na golle ke jop. Récompense no xo ɲaxalende sowe. A do xeeri. Ke alhamdulillahi, tigaye ndaga Alla dangani. An ga duna hoho an gayi. O n doroxoto manuya. O n doroxoto habanuya. Du o ndo hoho nta bana. Nke ke suge lenki ɲaxi suge noxo ɲa. Ndi n kan taga suge noxo ɲa. Ndi mobilin xobe suge noxo ɲa. Donc nda fo kita. Xa manne ke su kamma. Nga Alla tigana na mama. Keni soro quoi. Hadamaren me soro nga maxa bane. A suwa maxa. Seran banda ɲani hoho. Yo nga Alla tigana. Nga mamana. Bawo sere mbana ko ke ani kiɲa wa wunden ko. Donc, o ga ke bera belenki. Nga Alla tigana nga mamana moxo siri, o na Alla ɲagana, Alla ga na o do soron toxo dome. Alla sago an sago. E kunyani, El Diakhal ti faynano, usanu ku jaabi nungu, gelli, o ŋara hore ke, a geni Adama. Adama, o gana Adama ko, o lantiyana, o ge musefe, gelli, Mamoudou Demba, Magasa kamma. Bawunu, o ri wori Jawara, inauguration ke saxa ke, o ri wori, a di suguno. Donc, est-ce que o lay tunu, Adama, a do Mamoudou Demba xa relation na kammo, kata Alla gini. O na Alla ɲaga, Alla ga na soma sere ke nema. Ile marke hinono nga na kema, ya Rabbi, ya Allah. Mamoudou Demba Magasa, o relation xunga, a joppe ke gilli 2014 wa. Jakoy Amadi Ɲaki, Jakoy Silla ga France. A do Mamoudou Demba Magasa, i ya ni xano. Koto ko a tini cunci watele Jawara, watele Mamoudou Demba Magasa wari. Ndo Jako Silla ko sa gedi ga kura, o ri Mamoudou Demba Magasa wari Jawara. Ken ni 2014 wa. Ken palle en 2021 ou 2022, Mamoudou Demba Magasa yi miri Nouakchott. A ri n tirindi ma ki ŋalla. Na doroke ŋutu na kini ŋa tin xoxone, an ga kebe doroxo to courage. Doroke ke daga. Sere ga to ho a ma ɲa. A doroke kini ko xa tana kini ŋa, a ri kini jare wasa, jare Mbakari tana kini ŋa. Doroke ke maxa. Yo, alhamdulillahi, magarini kamane ŋi xadi Alla ga nay. Ndi ɲo ko ŋutu li Jawara na li duwa dangani. Ndo kadun ko xa ndo me kiton xa nun tikitime. Ko nga Lamine Samba wa ken noxondi. Dramane Kote wa ken noxondi. Kaja Demba wa ken noxondi. Malaw Demba wa ken noxondi. Ngana na ɲiri gandi sun jumene. Yo na Alla ɲaga tan Alla ga na hinne. Merci beaucoup, marhaba, Alla sago an sago. Ku jaabindu, i linŋo danŋa, nsimana, gel xabi na xaga fayne, ku digamu, i linŋa xadanŋa, gelle o gana soronŋo, i ga témoignage neberni, gelle serbe geni, Mamoudou Demba Magasa kamma. O gana girno ŋa, an ger susu wori, a ga ɲa artiste, wala ga ɲa sugana, ga ɲa fotana, mo get sere ino ŋa, ga yaxene, wala sere ino ŋa, ga suivene. O na to Adama xa, an ko suivene gelle soninŋa noxoyi. E, alhamdulillahi, an ga tun ke yimme nga suge njopana, les gens m'appellent Lassane Hawa numéro 2. Xa ma duxi de, soro ko a ni n xilley. Mendu ti o sugu moxonu ɲambana. Ken konan ken to fo bakka kenŋa. Sugu moxonu ɲambana, i sinnu ɲambana, mele duno ko ambana. Xanke me xara moxo gani serebe suge ɲimme ni ŋan katiri suge noxonŋa. Keni Mamadou Khoule Tanguja. Nan care gidi maxa Artum. I tana Mamadou Bonko. Tigande ga Alla dangani. Alhamdulillahi. Sugana xoro ku xa be ngari ɲi dukane. Lasana Hawa, Demba Tanja, Mamadou Bonko, naxa mburuntindi naxa. An ga tu sugana, an ga na ya sugana xore. Na to an ga hinne kunu gam palle ya su. I xa nan korosini. Yo kene Alla sago an sago. Donc, solo gara ndiga mum pamu. An do Lasana Hawa do Demba Tanja ne kuncu gano, relation sere ngandi. Wallahi, lele so a ho so ben xamene. A ho lingi, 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 lingi. A windina xa moxo siri. Magarin Demba ke ŋa, Demba Bilal Tanja ke ŋa, lanta xallen ko na ɲama yi mega. Demba, franchement, lanta xallen cu ko no nga ɲama. Demba di mo debe ka haydi. On a concert ndabari dome. Nda concert ndabari Nouakchott. A 8 mars, la case na ampli na haga. Demba Tanja giri France, ni biyen kutu ay mil nindema. Donc, lanta mungu na xay. Franchement parler. Donc, yani Alla sago an sago. Kunu yani, o gana ti Adama, ar manne xa projet ni réaliser falle. Kingen xo, concert ni ɲa ba, wala album ni ɲa ba giri bagandi. Manne xa projet ni an giri réaliser déjà, an giri kubey réaliser, o yi molo ona fotu. Ngara fo mbe réaliser, alhamdulillah, nga xiri noxo. Nda album bagandi en 2013. Nda album bagandi en 2014. Na lawara en 2016. Yo xa ken pakati koni producteur na, c'est Gaye Modi Camara. Yo, wacca ke ona compte YouTube ke ɲa. C'est su gay lenki, an ɲi menan compte YouTube muɲi, an na abonné nu demande, an na view nu kita, an ɲi menan xeerin kita noxonŋa. Yo, alhamdulillah, tigande ga Alla dangani. Nda concert nu xa dabari ken noxo. Gili gili, oy munu debe, ma o debe mpalle. Gili gili, oy munu jamane, mo jamane mpalle. Yo kesu, Alla tiga ho xoro xoro ɲani. Na lawara 2013 ma lenki. An ga na buji, an ga tella ngari ni, an na Alla tiga na mama quoi. Yo soro ko ani kesu. Yo na profiter du bane. Nga kabe, ni njatigi meno kuɲa, kenga ni Mamadou Siri Traoré. Jama sawlan bane, jama sawlan ne. Mokke musa ni mokke dantima. A ken ɲancago na jerinten toro laga Nouakchott. Ma wawde dirangu samba. An ga du sugana, o kuna ko sarde kombanya. An nangi ji men kini sarde komba, parce que an ga tigi sugana kan tili sange ndebe nga. Parce que bono ngay, kiteye ngay. Xa sebane mamma karinte ɲani. Fonnancire ɲani. Traoré di ko. Ngiri ɲaxaren xawin karanga, tiktokeuse de la monde entier. Kenga noxo Manci Birante Jabira. An ga ti Manci Birante, Jomo Birante, Mamadou Birante, Hawa Birante. Nan care jagali boy bo sandiki bunaye. E, El Jaxel TV, a kan ko a xado golle. Soninkaxuni ke baneya, o na sanga, o na soyi. Kallungo ra xo a do mare maxu. Nda garanka Dakar barando garanka misanen kuɲi. Nangiri Dakaru lebu damba wona meɲe wawni dirangu samba yere. Ke suni soninkaxu tele kane ya moxon be. Ya wonni soninkaxu. Ya wonni soninkaxu. Donc, a giri projet ni ɲa ko, gelli a giri kube réaliser. Wallahi. O gana adama na xadi, o ga ke sine be noxo. Manne xa projet ni na maxa, an ŋi préparer ni, kun ke, kudo ke sine kurumba noxo. Kelinge nanga proof. Awa xo angari laga ndoro ke xanne ɲanga nangiri nan taxu ni moxo ko hadama xunda. Comme gira ko non, ti j'ai commencé faire mon album en 2013. En 2024, il y a 14 ans de carrière. Awi nga niyenga, je voulais fêter mon 14 ans de carrière. Donc, ken projet a fayime. Allah dunga yen kamma, inshallah rabbi. Bidinillah. Ken Allah sago an sago. Donc, o sani ke bugu dome. Musamana, ken xaw ɲana kota, gelli kota xore ga kifini, Soninkara kota xore noxo. O gana ti adama itini, i carrière nga anniversaire mpetini. Bawno finani i gem go gel Soninkara no ma. Wallahi, wallahi. Ha, inshallah, ma el jaxali o ger taxu adama giri fatampani nungin xa kudo ke anniversaire kama. Tong, inshallah. O gana ti adama xadanga, gilli anna suge ɲopa. Kan cuge xani, a ɲimme ger bagandi, gallinga ɲimme danga. Sirane nda koni ma, saxan kari don juna yomi. Sirane nda koni ma, faban kari don juna yomi. Hay mayi lenki, hay bayeno mayo. Ande ke suge wari. Ke suge ni xote ɲa, parce que kini ma suge ɲa. Nke ma boro 2006 ya. Ma boro 2006 ya. Nga ke suge sugunu, keni ma mayi mo berene. Ati lemme furun cugu wara. Nti ke suge ni, iti kallan cugi, saxan kari don cuge ɲani ke. Men ɲange be ma gana kara. Na taxay. A xo sege mayi me kalle ɲa, nda mor sege taxu mayi me. Donc ngana kame suge sugu. Ke suge gana sugi nkara ngasu. France ma parler ani mbake moxo ɲa. Amara ngara ko bari nden xanne maka wuri. Ken na ke ɲa. Deuxième ke xani. Soninkarare mun tampiyo, ko dena dumbe tanga xurana. Soninkarare mun tampiyo, ko sina gumbo tanga xurana. Anga tu dena dumbe. Aga fina teran cerene. Anga ta nan tere su attaquer na watta ga xenni. Ngi ngal boke bagandi ni premier morceau ngaruno studio nda ke ina sugu. Parce que ni manga tampiyen na xani nga. Ken ma xa co. Nga Bamako. A xa ceɲani. Ngana soban ponte daga tana. Alhamdulillah, tiga ndega Allah dangani. Donc, n kato débrouiller ne, débrouiller, débrouiller, menga kene ma kere. Donc, morceau ke nda wutu ɲimmiya. Ti Soninkarare mun tampi. Ko dena, dena ndummen tanga xorona wure. Killi gilli taranon tampiyo, ko sina gumbo tanga xorona wure. Yo, hadamaren me fo ho misali, an na wuta ɲimme quoi. Yo, ke ani Allah sago an sago. Donc, a gira ko gilli sugu be ni gallinga, ay medanga. An concert ni ngade beri. Kan concert ni adama laganta xa mungunde. N xoxone ke tirini ndaxa liga ndangani pour concert nge be nganta xa mungunde duna bire gero kallen naxa. Ken ni nke me deben concert ɲa. Nga ɲa sugana. Nga telle kon sigi yaxu, nga telle suge joppa soron ni ngari. Anga tu studio suge do nan cigi soron ɲaxu na dimna bugu soron ŋa kunti kille. Nta mungundo ken xa bire gero kallen naxa. Ɲimme debe noxo. Nda concert ke joppa dono ɲa. Alhamdulillahi, Allah tiga a hoxore. Nan cage ndana. Anga ro hoxo dambe. A joppan paban debe. Ana joppan paban ka, andana bugu sella. Yo, alhamdulillahi, Allah da ken sa xa kininga. Nta mungundo kenga bire ke do kallen naxa. Wallahi billahi, lesin 2013. Ken Allah sago an sago. Yo, kunu yani, ona ile kati, gelle adama, demandu be ni kati, garun gel sugenga. Bawnu, ona tunu, adama. Kanga, ko kan, an demande ngiti minna, kudo adama, aga personne kunu. Soninkara noxoy. Demande be ngara kete sugen noxo, nganta muguna bire ke do kallen naxa, ngana kona hadama xulla sama. Nta demande bane kita. Suge ke noxo. Nta xarina kita xa. A na a xeri ma kere xe. Ke ngani xoy sere ngara njikkundi. Nanti anga kebe. Sabari a noxo nin toŋay. Nta mugunde ken damari ke ŋa ko mamuno xulle tanguja. Sere xara moxo. A ga ra n toŋo, nan killi hindi, nan jikkundi, mundi, suge ni kunduwa, suge a ɲaana kunduwa, an bakka kunduwa, du tanga yaxaru, du tanga ro nan bakkanu, du tanga killun cikkanu, nta mugunde ken damane me ŋa n kara. Ngana sehe kundu. Yogo rati, a, hatine, yogo ari ko kanŋe mene, yogo ari ko xalisi mene. An ga ma siro anta ko kitawo. An ga ma jikku anta ko kitana. Yogo nan kunu an jikkun po sire ɲa kamma. Yogo nan xanxali an xanne lingen kamma. Yo ke ni Alla barka na wari. Alla barka na wari. Lenki oy noqu be gini gelle wawunde. O la tunu Adama. Manne sababu no Adama jufe wawunde? Sababu ti maxa jikine, maxa likine, xa maxa mugu sababu. Sababu po xananga, sugana ɲani ŋa, ilahi ŋa sugana ŋa, i di mundu, i di ŋari, i di kiɲa yere. Xa n xa do ko xa sababu ni kiɲa yere. Gongo Lamina Samba. Wawunden konda ya tirindi o hajunga sugana. A ti ke wa sugana tudi Adama Kisma Kulubali. Xara xiri xana xa bugu soro xana xa laba. Sababu ke xa dorsi ɲimmene ko Mamadou Sidi Tarawale Diko. Saybani Mamadou, ay me taxunten payi. Dangoroba, Gumbu Binne, a taxunten payi. Saman Binne, sama kendo yimmu tumi, ma adu yimmu segi yimme. An ga na bani kutu bane ga sagana batanga, kene Mamadou Sidi Tarawale. Fedde ke toxo ɲeni kirin kompete. Tarawale la famille. Donc, o ɲimiya. Sange ke dabari wuriya. Kebe ga ɲa ken noxonga. Ken nanga ba. Ken nanga ba. Wat xaranga, ma xagiri image ni muri, geli noqu be geni El Diakhali TV. Wallahi. Bawnu, fo ɲa wuri, o tina serar amaya soninga. Ha, ay me digame, a ti dimi nangiya. Wallahi. Dimi nangiya. Dimi nanga fune nga jibande. Yo, xar misa, bawnu, alimo, alimo, nan nangi xar fadama. Wallahi. Donc, o ga mulla, o na question be posanga, Adama ke keso, Soninkara surdu tirindi, fiso dangi dege. Soninkara tirindindi, nanti oru wori kota fana ke, baxane xagan xaw sugunu, iri micro musu geli sugana be gini baxa toxa. Donc Soninko mu tirindini, manne xam passé no, o kati o tunan do kati ke njabindu kita ɲama. Manne xam passé no nga kota. Yo, an ga tu duna fofo gadi, a di daga moxo, a di ri moxo. Franchement parler, nke a wuro baxanu ga telle, ma tawey, ma matey, ma sedey. Action ke ndamugu, ma tirindini ndexa. Parce que nga tu o domaine ke, fofo wa noxo. O rôle ke fofo wa noxo. An ga kebe simma, an na ke ɲinaya. An ga kebe xa simma xa, an na ɲinaya. Ayo, ke ani, an ga ma tawe kebe bera, wala an ga ma hadari kebe, maxa sehe ken kamma. An ga yan soro na nga garanto. Yo, ke ani, Allah sago, an sago. Yo, kunu yani, ngasumana Soninko, ma ke xa bo xaranga, gel kumpa, noqu be gini, El Diakhali TV. Yo, kunu yani, El Diakhali TV fayindano, wala mi telle o gemu Adama tirindi ke question. Adama xa vie familiale nga mo, Adama yexinti yan ba, Adama remu yan ma xa ba, wala ko, o mu lona nuntu. Nkone, alhamdulillah, Allah tigaye, bien sûr, alhamdulillah, ɲaxinte yen. Ɲaxe nga Nouakchott, a toxo ɲeni Xajitu a jamu Tarawere. Ɲeti Xajitu Kubra, fare ɲaxen toxora. Le ɲugo filli maxa, alhamdulillah. Tiga ndaga Allah di fare sene dangani. Yo ke ani, Allah sago, an sago. Merci beaucoup. Voilà, ngasumana tirinde xanta ɲan ken kama, nanti Adama sella yexinti yegini, wala sella a gemi yexi. Donc, o gari noqu be, ngasumana xasuna nderenge, o na Adama mugu, gi xannen kata gelle El Diakhali danga, o na ken xa teringa. An ga na ken ko ken ta ɲana basi. El Diakhali TV xa do golle. Soninkara jike xa do golle. El Diakhali TV xa do golle. Soninkara tonte xa do golle. El Diakhali TV xa do golle. Soninko mbangandano xa do golle. Artistinu njike xa do golle. Soninko xa do golle. Janjon payo, El Diakhali TV, janjon pay, janjo diyera. Nga wa unde dirango samba Soninko. Namaxa ɲa munganay Adama Kisima. Janjon pay, janjo diyera. Ɲanka Sayba kamma, Mamadou Siri Traoré. Saybane kunnadi Mamadou Sidi Traoré, kamero toxo bane, Saybane Mamadou kunnadi Traoré Diko. Mamadou Sidi ando golle. Saxa Gabu leme ando golle. Faba Gabu leme ando golle. Merci beaucoup. Xanabari, xanabari ya Diakhali TV. O da xa o do mi bire ndo kale naxa. I love you. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup, merci. Adama, mande message na maxa, an ga fitana katre Soninko. Mare mu Soninko nga ke ba ko naxa dangani, Soninko ndiga me ɲaxen pankana jinya. El Diakhali TV xa bange, Soninko nda. I bange, soro muxunto nda. I na soro muxunto ɲa bangani, an ga na mu El Diakhali TV. I na miskino ɲa banna, i na hoqaru ɲa banna, i na lemno ɲa xirise. El Diakhali TV yani, an ga ma nan tuyi, collaborer El Diakhali TV. An ga ma nan bange daka bana nga na nga collaborer El Diakhali TV. Hadamaren me, an ta tella nga ndu toxo. An ga na daga wo daga, an na ɲimme. An ga daga wo daga, an na nduwa. I kuma kori telle wor fonkara wo. Xere Soninkaxu wa xere xere. Nanti El Diakhali TV. Mare mu Soninko. Xaron duro xoto. O ni silaminu ɲa. O no kitun kinime. O na hasidaxu ke wara. Nafanta hasidaxu. Nda ke ɲa kun cuge noxo ŋa. Suxiye bure fe. Hasidaxu ɲa ma ɲa. Hasidaxu ɲa ma ɲa, besen xonnaxu ɲa ma ɲa. Suxu sere a ga ra ke be ɲa na me ɲa, an pasan ga ra hasidaxu. Yo ke yani ma, xa do mare me ŋa do me, Adama Kisma Kulubali. Diga me hiti sere me lemme. Haqqile xayri sere jota. N ga ra fofo ka ga siro, a giri Alla tun ka banna ke ya. Fofo ka konto xa, a giri n ke yimme. A ga na yampi maxa, ti ya Rabbi, ti Alla di fare, senen poroman, a da barke ŋa. Merci beaucoup. Ke ɲo danŋa soye, a do ɲaxaliye, o do Adama nan daxu lenki, gele noxu be gini, El Diakhali TV. Donc, o na ti xaranŋa, xa na nawari, xa do baraji, xa be gere, xa ta gere wutu na émission ke suivi, gele yere, o na ti xaranŋa, o yi tazana, inshallah. Yo kundani, El Diakhali TV fay nano, gelli xa na vidéo ke fay ne ɲopa, xa ya xanŋe, gelli sere be go kara ke, a geni Mancita, i ga tina danŋa, Diama Noir. Donc, Manci Birande. Voilà. Donc, an tu wo sene, o ga nta xa tirindini. Mancita lenki, o ga ta nanŋa, an manne sere na ko deberini Adama danŋa. An kati manne digam gon Adama kama. Jabira. Assalamu alaikum, maro musoninko. Ni besi kun gilantaw dingira, ŋiti xa danŋa. Kinciga a do xeeri gebe. Yeti xoɲa Manci Jabira, jahilinke ɲa ni ŋa, mais i ni n tu Diama Noir. Adama, mashallah, o da ɲa me kam sin gebe. A ro ka ɲaxa tani mamme, a di ngir ɲaxa. O ɲaxa ke ko dome, insha. Alayi i golle ndanŋa, a di dut sere kam sugana begen, mashallah, sire ɲan. A do limnen do xirsen tu sangan dome. Ngera fa wa, an tin gira ɲaxa xundo gira ɲuga xuɲa, ana xa. Xana xuɲano na xa. Yo, ke ɲan. Yo, kunu yani kun sedana xo, i ga lingu sa sudanŋa. Donc, haywre me i tan katen noxusu. Donc, an na du yanqandi. Donc, ken sedana xuɲa. Donc, soninko, o yi appel ne men xa. Adama a ti yere gel soninka xu danŋa. Donc, a ni yere gel soninko ɲa danŋa. O yan kata sembe loniye, i ti sembe suga ɲaxenŋa, jigani. Donc, an tu wo sene El Diakhali TV, o na ti xa maxa bouger, bawunu, Grand Kassa ke, a yi rini gelle, i digamun kiyandi, sere be geni, Adama. Adama, lenki, an do Kandeba Junior a fataxun kundu. Ke be geri Grand Kassa ke ŋutu, na deni, ma Nouakchott, Fizo ke. Donc, o la yi tini, a ri gelle farana xo ɲa kiyandi, o na ti xaranŋa, bara fay, domme fay, xay gelle noxu be geni, El Diakhali TV. Assalamu alaikum, soninkon no soninkan xammu kano, o daga kuɲi, o na ti xaranŋa kabako. Soninkaxu gana koŋanda koŋini jamanu kuttummiya. O na ti alhamdulillahi, o do Senegali soninkonŋo o do kuɲi, o do Mali soninkonŋo o do kuɲi, na Mauritanie soninkon kuɲi, na Côte d'Ivoire soninkon kuɲi, na Guinée Bissau soninkon kuɲi, na ɲille Gambie soninkon kuɲini. Alhamdulillahi, lenki o ɲaxalin to ɲani. Ni ke ɲa ko safo noxonti nan coxona du futu, walla hallinŋa ɲogome nda xa garanke du goxo kiyani. Xa ɲaxaragana, a do somononto bana, a do bosonto bana. Garanke sake ɲa faga taxunu, i ga tini Junior Kandeba Silla, a do Jojo Fenda Tangujare me. Alhamdulillahi, Alla mo dangi annabi dangi xanuye, duna fo su ga yi sababu ɲani. Kandeba Silla ni garanke ɲa na mbugu xaɲaga, debe be toxo ŋeni xersiŋane, taxu dingira keni minna Faransi, kunda be toxo ŋeni Evelyne Kurukurun, o do Tigana Mama. Alhamdulillahi, ningirindi kuŋeni na li wawunde no ke artiste international. Ŋumulla soninkara suna soxontimi ke artiste danŋa, i be gama soxontimi garanke nte safinte ɲani. Xarabun nango minte bana o. O yi muku nanti togo ŋa yi xarabe ndeberini, ni ke ɲa ko safo noxonti xarabu ku toxo ɲani. O yi muku nanti xarabu te. Ke artiste a toxon ni xarabu te, lenki nilitiyere, wawunde, sababu keni koy, sababu ke ti maxa jikiniya. Mpaba Kandeba Silla ti, a ta Alla gere hadama taga, taga tirigi so, a taga giri, a ta Alla tirindi kuy sikkiya. Alla tiri kuy ku kuy, a ta rindi tirindi tuwa, a tiri kuy. A tirindi banna, a tiri kuy. A tirindi manne, ken ni sababu ɲa. A tirindi manne, ken ni gidu ɲa, a tira xa kuy. A ti kuy bana no, sere mi tirindi ken de, i ti ken ni mana, i ti ken ni sababu ɲa. Wallahi, har kallen tan kita sababu ŋo fe. Mamadou sababu ɲa ntigi, ni ɲa invité d'honneur ŋa nanti artiste xore ŋurini, i tu nanti safana ɲana ŋa, an na li tewere. El Diakhali TV, hadamar men tiginte kuytu. Or Mamadou kuɲi, Mamadou or kuɲi, xo a siro ŋa da batten moxo be. Na wutu hadamar men tiginte ŋa, xotti njate be ga yi ŋutu de. Komo filli a do 40 xottu segi. Nti xottu ku, yogo, xotte yogo gube, xotte yogo tolongo, xotte yogo ɲa xo gamme, xo Grèce ŋa yi. Mamadou nu, alhamdulillah, Mamadou nu serbe, ser tolongonte ɲen. Na lemme be ga sugini keme na yaxare, garanke nti xattin pinti ken kerni. Mamadou wa tanda ŋa xiyertu. Gacima Alla wori, Traoré Dikko, o ra nti, o ra mama. O na tanda ŋa an curoye ŋa, a muɲa selle ŋa man curoye ŋa. Selle ŋa ma ɲani duna sugundunu, xa yille ŋa na kerantele dikkum polla xeɲa wuɲe. Ken curoye na fante. Alhamdulillah, garanke ŋa taxuni artiste mpay, ŋumulla, an ni mpaba Kandeba Silla, an na sugu, a liŋinda. An na Jojo Tanguja, an na sugu, a ya liŋi nda ŋa, i ni n ke ya xili Junior Kande Basila, n ti kanna sefe ŋa, a ri sefe ŋa, a ra ro maxa yanqen kini ŋa, a ri sefe n xarle mun kini ŋa, a yi maxa ŋere, o yi dome. Salamu alaikum. Ncima wuɲa bo Adama, i haqilen xibari koy. Ncima wuɲa bo Adama, ɲaxenda koy ŋa Kande Basila, Silla ni misera. Walen ka fangolinda garan kasire Kande Basila. Naro Kande Basila, ayi, Kande Basila. Garanko me masare Kande Basila. Garanko ɲaxawali Kande Basila. Garanko ncoyduda Kande Basila. Garanko ncoyduda mbay Kande Basila. Anti nan paba tiganda ŋa Jojo Fendali. Tanguja Diko, a ke ɲa toxoni Guja xase. Tanguja Diko, na ta nangani Guja xase. A ke ɲa mbugu Jokki Musa. Bano Musa Abdallahi Mutaro Xundur Musa. He jare. Aye sama fo. Wulani bahala, balani ma tarafa. O yan ka bara koy de. Asante. Alhamdulillahi. Lenki ali lenki, or ke ɲa kutu xumena laxami kota ŋa, El Jaxali TV. Xan fo wala lenki, alhamdulillahi, a ga koŋini. El Jaxali TV, na ille sefeni xari. Alla a ga da hadamarenmen taga, hadamarenmen ciginten ŋa, yinkolla ke bane, botu ɲeri yani. Xa botu ku ɲeri, i su golɲan kati kallaqi, i su golɲan kati raqe ɲa. Wallahi, yaxe bote yani. Alhamdulillahi, toro bote yani, nuxunne bote yani. Raqe bote ɲani. Alhamdulillahi, tige ŋa Alla da. Artiste kebe a sugu xanne ŋa, a ga ɲi gulaŋe ŋa. Artiste kebe nene ŋa. Alhamdulillahi, a ga ma ɲa ɲegeme njoxure xe ŋa. Wol artiste ke wona tiga, artiste kebe ga mo tege midi moye kare ŋa. Artiste kebe haqulu ko ande tiyu ɲi ga maxa. Ande garanken ko Kande Basila. Alhamdulillah, ande Jojo Fenda Tanguja an ko. I ga tini porte-parole international, ken ni Jojo Fenda Tanguja. Ŋana mu kay me, a ti wullen pallamba ki ŋa ti xodon, a tanti xodon kin xosono de. Alhamdulillah, xa lenko yere. Ŋumu lanna ɲille fo koŋo. Alhamdulillah, an na suge ke, an na ilan xanne ke katta. Garanka sake ŋa taxun. Tuwaxun do bariken ta bana. I dambe ndo toxon xa a feti bane. Tuwaxun do bariken ta bana. Dambe ndo toxon xa a feti bane. Garanke ngara ŋari moxo me. Anan toxunu ngolini kunu ɲi. Tubabu ngara ŋari moxo me. Anan kontaranci ɲene kunu ɲi. I modi ngara ŋari moxo me. Anan xaliben xa safana kundu ɲayi, Mamadou Sidi Traoré Diko. Muke Musani, muke dantima Mamadou Sidi Saybani Mamadou Kundadi. O wa El Jaxali TV, soninko lemu o no fayini ya de. Mamadou Sidi, nan taxudu lenkina xa ŋan kamma Mamadou Sidi Traoré. Nda saxa ngolu nan jikku ɲa kamma Saybani Mamadou. Amma dinka ŋari gumoro bennu tami Mamadou Sidi Traoré. Sayba yo, Sayba, Saybani Mamadou Kundadi. Ani ci mandingira ɲaxare ŋa. Xujeji, Xujeji Gongo Kamara barika. Xujeji Gongo Kamara barika de. Kakoro sagen pay Xujeji Gongo Kamara barika ni de. Ngande be ŋa wawunde Dirangu Samba. Xujeji yo Tamba, Xujeji Gongo. Al Jaxal TV sonko. Xa barika xana wari, arno jiken toxo. Arno raxa toxo do me garanke. Axen pandi kay de. Oy dome, alhamdulillah, oro sugana ŋa ora xanne mugu. Yitte suga yari togume ɲani. El Jaxali a togumen pataxunu ken Grand Kasake. El Jaxali a di men jange ŋa kengeni Musa, o tina xara ŋa El Jaxaliya. Balambeli Musa, Nabillahi Musa toxora. Fom El Jaxali sen kelinginda ŋa, parce que i mu filli annabi ɲimmen toxorani. I ti Isa El Jaxali, i ti Musa El Jaxali. Nti lasa, xar fu lomun pilli. Xar fu lomun pilli, Ibrahima, Ibrahima. Kama bala ŋari. Ton. Kama Musa bala ŋari, darajande. Est-ce que? Ti kama bala ŋari. Kama Musa bala ŋari. Est-ce que? Wante, Allah ndi xallen kina. Tongo ɲani. Asante. Asante. Nti xari, fu lomun pilli, i ga mu dunga me da ŋa xonna xularo ina xa. Alhamdulillah, kuy mu filli, i ɲa yaxi do ni ŋa. Mais ɲanga xo ɲi mer jopo manar jopo yaxi do ni ɲa. Nuxurun ŋure ŋa fo toxo noxo ŋa ma ɲi no xa garanken tana nuxu lomun toxono. I ti nan tiga nan mama. Waxiyertu. Italie ŋene, an artiste go xilli, a ni jonko ɲa xotondini. An artiste go xilli, a ti ni ken gumbon jonko ɲa. An artiste go xilli, a ti ni ken ɲogomen jonko ɲa. Gumbo, selinŋe ŋa dorontaxu be ga kamma, an posu, turun gumbo loxe. Alhamdulillahi, o ri tu nanti sere maxa yan xante ɲaana ŋa, o ri tu nanti wawundanko ŋa liye ŋa gemiya. Kammen fina kimba kar fina sali, jojo tu sefentunu wati ɲiɲen nan xawo. A li moxo ŋa gomu. O nan tiga, o na mama, 60 tuye ŋa. Koye woye, an ga na kini sere ŋa, a li ŋono soro sikki ya danŋa. Yigo hanga na kino yaqqe ŋa, nan tana kino remme ŋa. A ti yigo ɲaxali, yaqqe ɲaxali, romun xa ɲaxali. Wawunde mu mancu ɲaxali nanti artiste kebe geri, a ɲa banon xason 12. Na tanda ŋa lenki tige ŋa Alla da. Ke an ga ri famille Traoré kebe kamma, o na ti danŋa Traoré Diko. An ga ri fullan gumbo njakkindi gumbo ŋori garanke ti ɲangolle ɲani. O ri tiga, o ni mama, o ti nanti ɲangollo ɲani. Kampalle, an ga na ti yogo danŋa nabure a buttuwa. Xa an ga na ta danŋa jerinte, an ga na ta danŋa na ɲani a buttuwa. Xa an ga na ti nabure ɲana, a na ɲaxali. Ke ti nabure, ke ti gumbo peti nabure ɲa, a xa nabure ɲa. An ga na ti yogo danŋa selinŋe ɲani, a na butu. Xa an ga na ti gamma ɲa, a na ɲaxali, ke ti gamma xa feri selinŋe ya. Traoré Diko, o na xa tiga, o na xa mama. Xa mu ɲa Sura Montoro. Sura Montoro ŋa dattindi. O na kolobu Kande Basilla, o ni susu kuɲi. Ken ga ni a président ŋa, o na ta danŋa Buba Xonte, o ri kuɲi, Kawru Silla, o ri kuɲi, o susu kuɲi, o wa ti danŋa salamu alaikum wa rahmatullah. El Diakhali TV, xa ro garanke kebe taxuno, garanke sake, jigamu ŋa na gumi gira Alla, i ga na bono, xa na yampa mo na ta haqqe toxe, garanke an ta. Salamu alaikum.